moi drodzy, browarek sandomierski. Tutaj widać, to jest bodaj ratusz w Sandomierzu. I ja jestem Niklaus, jestem na streamie. I to jest piwo regionalne. 2016. Tutaj dostało jakieś złote chmiele. Ciekawe, czy pan Kopyra pił takie piwo. Teraz uwaga, płynne przejście. Witam was serdecznie, moi drodzy. Moja mama była na wycieczce w Sandomierzu. Dzisiaj, nie, kiedy? Wczoraj wróciła i przywiozła mi takie piwo. Piwo prosto z Sandomierza. I teraz sprawdzimy, czy to piwo jest dobre. To jest piwo, które sam ojciec Mateusz pił. Znaczy, jakby pił piwo, to by pił. Uwaga. Teraz sprawdźmy aromaty i wszystko. Sandały ojca Mateusza. Komża. Smar z łańcucha z rowera. Bruk sandomierskiego rynku. Sprawdźmy smaki. Woda święcono. Chmiel dojrzewający na południowych stokach podsandomierskich wsi. Krew połowy ludzi z Sandomierza. Browar sandomierski. Piwo jasne pasteryzowane. 6% alkoholu. Czyli kopie. P zespołem Pomoc Bratnia, ulica Koseły 6, 27 600 Sandomierz. Żadnej legendy, żadnej historii. Czyli piwo prosto do picia. Mój werdykt generalnie jest taki. Piwo jest dobre, ale nie czuję wielkiej różnicy pomiędzy tym a tyskim.